Mae bywyd yn brysur efo rhai bach. Weithiau, dwi'n gwybod os dwi'n mynd ta dwad. Mi oedd gwneud amser I rannu stori yn anodd yn aml. Ond wedyn, nes I ddysgu pam fod y mor bwysig. Ac mi wnaeth o'n mi feddwl yn wahanol. Dwi rŵan yn gwybod y gall chydig funudau bob dydd hyd yn oed neu gwahaniaeth go iawn. Bydd rhannu storïau efo rhai bach yn eu helpu nhw pan fydden nhw'n mynd i'r ysgol ac yn nes ymlaen mewn bywyd. Yn eu helpu nhw I siarad, darllen a sgwennu. Mae'r gwahaniaeth y gallwn wneud yn anhygoel. Mae storïau hefyd yn helpu plant I ddysgu am y byd o'u cwmpas. Mi wnaeth y mab gael llyfr am drychfilod ar ei ben blwydd. Nes I sylwi arno'n pori drwy'r llyfr un diwrnod, felly dyma fi'n mynd ag o efo ni i'r parc. Ham braf! Mi arweddon ni ar y gwair, a mi oedd o'n trio dod o hyd i'r pryfed oedd yn y llyfr. Roedd y cyffro pan ddari o ddod o hyd i'n wir yn syndod. Doeddwn ni erioed wedi meddwl y byddai rhywbeth mor syml yn gallu gwneud hynny. A phan oeddwn ni'n feichio gyfe chwaer, do'n ni'm yn siŵr o'r ffordd orau I feitho fo. Mi nath ffrind reid benthyg llyfr I mi am fabi newydd. Dyma ni'n edrych ar y lluniau a siarad am sut fyddai rhannu mam yn gwneud I fi fod deimlo. Oedd o'n ffordd wych I helpu o ddeall. Erbyn yw chwaer fach o gyrraedd, oedd o'n edrych ymlaen yn fawr at gael cwrdd â hi. Mae bywyd teuluol gymaint yn brysurach rŵan efo'r ddau yn nhw. Mae storïau'n rhoi amser I ni gael seibiant, swatio a bod efo'n gilydd, sy'n beth mor werthfawr. Dwi wedi rhyfeddu at sut all rhannu llyfrau helpu'n heili bach I ddysgu, chwarae a chael amser efo'n gilydd. I weld rhai o'r ffyrdd hwyliog gallwch chi rannu storïau efo rhai bach, dyma fideo gwych arall.